Kachesong along kacherapdun kachetodun atum abang ke lalo CJP mate Cockroach Janata Party. Sonam Wangchuk lake Chinese amonit ma mate Pakistan aso lo? Lapen Sonam Wangchuk pu ke kopi ajati lo mate Sonam Wangchuk ke komat amonit lo? Lapen alangliphan kopi apotsi police atum hospital pondetlo? So hello guys, welcome back to my new video. So today I'm going to explain about the Sonam Wangchuk. Lasi pini abang ke neli nanglitum aphan explanation video nangvanpi lake Sonam Wangchuk pu alam aputhak, labangso alam ilitum kadokave sitame arjudun longpiklo. Sitame ilitum kachinidamde dolang labangso angbong. Lasi nanglitum aphan neli laso a-video along nanglitum aphan kethan nangpachini ponpo, eson pen eson. Sonam Wangchuk ke komat amonit lo ma lapen Sonam Wangchuk ke Chinese ma mate Sonam Wangchuk amonit ke Pakistan aso ma mate Sonam Wangchuk ke kopi amonit lo ma, nanglitum labangso alam chiniji aphan neli labangso video along nangthan ponpo don atum. Lasi aphrangsi ilitum non malom social media along, Facebook tangho, YouTube, Twitter, Instagram along ilitum kadokave sitame ilitum theklongpiklo, mobile kedo atum, phone kedo atum pulote ilitum theklongpiklo, reels sitame alangliphan post pipikpiklo lapen update pipikpiklo. Labangso alam kopi apot ma lapen alangliphan kopi apotsi police atum hospital pondet ma ne ponchek ma, labangso alam neli kecheng pen kejut non nangthan ponpo. Lasi non neli nangthan ponpo Sonam Wangchuk ke komat lo ma lapen konat apirthe lo ma alangli kedo, lasi non neli kecheng pen nangthan ponpo. Who was Sonam Wangchuk? Pulote Sonam Wangchuk lake, he is one of the renowned Indian engineer. He is from Ladakh. Lasi alangli ke Sonam Wangchuk lake inut engineer, alangli lake Ladakh ahavar mate Ladakh apirthe pensi alangli kedo adim lo. Lapen alangli komantusi amahang kethek lo ma pirthe along nangkajormo a-date. So when was he born? Mate when was Sonam Wangchuk born? Pulote he was born on 1st September 1966. Lasi alangli mahang kethek lake September achiklo hedi tarik 1, aningkan abang lake 1966 aningkansi alangli amahang theklo mate pirthe nanghachelo alangli. Lasi alangli komantu aningkan penansi alangli schooling mate lo kacharlilo, alangli school kedun pangchenglo pulote labangso aningkan lake alangli ke at the age of 9, alangli ningkan 9 plengdet aphi ansi alangli schooling mate school kedun abang pangchengponlo. Alangli kopi apotsi schooling mate school kedun der aret ma pulote labangso a-reason ta neli non nangthan ponpo. Alangli school kedun kelet lake remote area mate village mate di, mate rong pinak, mate school abang ke alanglitum arong mate ahem pen helopikpik apotsi alangli school dunlongder kloilo puta ilitum media along sitame penang an ilitum thekponlonglo. Lasi alangli ke school katora mate school kave kahelo ajoinesi alangli school abang dunder chetlo pusi neli sitame nanglitum aphan nangthan pachinilo don atum. Lasi alangli po lapen alangli pei amen kopipilo mate kosonlo neli non nangthan ponpo. So now let's talk about the parents of Sonam Wangchuk. So who were the parents of Sonam Wangchuk? Actually, the parents of Sonam Wangchuk were Sonam Wangyal, his father, Tsering Wangmo, his mother. So Tsering Wangmo is his mother and Sonam Wangyal is his father. Lasi alangli po alangli pei amen ke lapu helo. Sonam Wangyal lake alangli po amen lo, lapen Tsering Wangmo lake alangli pei amen lo don atum. Lapen non ilitum chethan namthunang alangliphan kaprek kaprek atum content creator atum alangliphan ke-explain pon video along kethan pon prekpikpik mate alangliphan kepudam ke alangli ke Chinese mate Pakistan aso puta kepu pon atum kethan pon atum do. Lasi is he really a Chinese agent or not? Or he is a Pakistan agent? Labangso alam neli nangthan ponpo. He is not actually a Chinese agent. Lake alangli ke Chinese agent kali pusi pu ilitum website along track damlote, check damlote ilitum thekponlongji mate labangso answer longponji. Lasi hadak neli sitame track ponbomlo, langponbomlo, neli kelongdam answer abang ke lalo, alangli ke Chinese kali pu, lasi he was not a Chinese agent mate he was not a Chinese person. Lapen Alangli ke Pakistan aso ma pulote, though he live in the Ladakh, lasi alangli ke Pakistan aso pu ta kali, alangli ke Indian person, mate alangli ke Indian, India amonit. Lasi don atum, penang 2026 alam nanglele aphrang alangli kedamtang alam sitame neli non nangthan pon thulang. Lasi 2025 aningkan ahut alam neli non nangthan ponpo. 26 September 2025 alangliphan arrest detpo alam sitame non neli nangthan ponpo. Kopi apotsi alangliphan halabangso aningkan ahut alangliphan arrest pondet ma, labangso alam non neli nangthan ponpo. Lasi halabangso aningkan ahut 2025 mate 26 September ahut alangliphan kidnap ponchek mate ke-arrest pon alam abang lapulo. During the regional protest demanding Scheduled Tribe mate ST, sitame Ladakh pu ahavar along sitame Scheduled Tribe mate netum ta ST nangji, ya, pu ka-demand dun laso ka-protest ahut alangliphan arrest poncheklo mate ingnang poncheklo, raikom saikhi atum alangliphan ingnang poncheklo. Lapen alangliphan komantu aningkan ansi ka-release ma, halabangso date sitame, labangso tarik sitame non neli nangthan ponpo, lake 14 of March 2026. Lasi alangliphan ka-release lake March achiklo tarik 14, 2026. Penanglo labangso aningkan si alangliphan release ponlo. Laso aphi alangliphan release det aphi alangli kopilo ma keklem pulote penang 2026 alangli puthot kachesong pangcheng pon thulo, mate alangli ke kachesong ahin alangli puthot akengkam chejor pon thulo. Labangso kachesong amen lake neli non nangthan ponpo, hunger strike mate Jantar Mantar to New Delhi pu alanglitum kachesong pon athepi lake Jantar Mantar pu alanglitum kachesong athepi hum ponsi alanglitum akeng pen kedam pu ha Delhi along kedam pu aphan alangtum chesik ponlo lapen alanglitum chesong ponlo. Labangso kachesong pon kechengsi a-date mate arni kopi achiklo ma, atarik ko-an ma, labangso alam ta non neli nangthan pon. Lasi non hunger strike mate Jantar Mantar pu kachesong alanglitum kechengsi atarik mate achiklo abang am non neli nangthan ponpo. Lasi on 28th of June 2026, mate June 28 tarik 28 arnisi alanglitum kachesong pon aphrangsi pangcheng ponlo. Lake penanglo 2026 aningkan lo don atum. Non next topic mate next alam neli nangthan pon thupo, labangke Sonam Wangchuk apiso bang ko-an do lapen amen kosonsonlo. Laso alam aputhak neli non nangthan ponpo. Lasi alangli ke apiso banghini pusi pu, ilitum media along mate internet along track damlo pulote lasonsi ilitum long ponji haladak a-result. Alangli first apiso lake Rebecca Norman pu. Labangso Rebecca Norman pu ke konat asor lo ma, mate alangli ke koson kopi amonit lo ma, mate kethek kere do ma ave ma, labangso alam sitame neli non nangthan ponpo. Lasi Rebecca Norman pu abang lake American educator, mate American educator, lake alangli ke American aso. Alangli ke educated person asonlo, alang ke teaching lahai sitame alangli klem pon bomlo. Lasi Rebecca Norman komantusi Ladakh apirthe along mate Ladakh mate hala Sismol pu a-institution along kevang chenglo. Lapen labangso aningkan, koloso aningkan mate komantu aningkan lo pulote non neli nangthan ponpo, lake 1992 aningkan si Sismol pu institution hala Sonam Wangchuk pu a-institution mate alangli ke-found a-institution amen lake Sismol pu institution along kevang cheng ke 1992 pu aningkan si Rebecca Norman pu abang laso labangso institution along nanghumrilo mate vang. Lasi first apiso abang neli nangthan ponlo, Sonam Wangchuk apiso, lapen non second wife apiso abang mate apiso puthot thu abang hedi. Halabangso second wife pu abang neli non nangthan ponpo. Lasi second wife abang ke Doctor Gitanjali Angmo. Lahelo apiso, aphi thu apiso abang ke. Lapen labangso Doctor Gitanjali pu abang ke koson amonit lo ma, alangli kopi a-professional lo ma kedo pulote, alangli professional lake doctor lo, lapen alangli ke CEO pu ta pu, lapen HIAL mate Himalayan Institute Alternative Ladakh pu alangli a-professional lake, alangli ke doctor lo. Lapen Doctor Gitanjali pu abang second wife lo don atum, lasi alangli ke piso banghini do pusi website along sitame track dam pulote lasonsi longponpo, lasi labangso atengsi neli nanglitum aphan nangthanpo. Non last padusi ason ilitum chethan dam sinang. 2026 Sonam Wangchuk pu alam ilitum worldwide sitame arjulonglo lapen chethangpiklo, anuttin sitame labangso a-video mate ka-explain pon atum dopiklo lapen kethan pon atum dopiklo. Lasi alangli Jantar Mantar mate hunger strike kachesong ponbom ahut alangliphan police atum kinep pon mate hospital kepon, kolobangso a-date lo mate kolobangso atarik lo pulote non neli nangthan ponpo, nanglitum nang-arjudun pamelo, lake 18 July 2026. Mate alangliphan tarik 18 July hadi, 18 July arnisi alangliphan hospital keponji aphan police atum pondetlo. Lasi alangli labangso kachesong ponvek alam abangke non neli last main reason nangthan ponpo, alangli kopi apotsi kachesong pon ma pulote lake non 2026 abangke lake education reform mate due to leakage of the question paper halahai ajoine si alangli justice kelongji aphansi labangso kachesong pon abangke alangli dengponlo mate alangli labangso kachesong along komat atumsi alangliphan ka-support dun mate kerapdun ma, labangso alam sitame non neli nangthan ponpo. Lasi alangliphan ka-support dun mate kachesong along kacherapdun kachetodun atum abangke lalo CJP mate Cockroach Janata Party pu atumsi alangliphan kachesong along cherapdunlo mate lasonsi ajakong pidunlo. Lasi ilitum labangso alam karjulong atum dopiklo, non neli last final mate nangkethan ponji abang lalo. Alangli lapuson kachesong pon kedeng pon abangke mesenlo, ilitum sitame chorodun nangpo, lapen non ilitum kopilo ma ladak keklemdunji pulote ilitum kacherapdunji kenangsotlo, lasi ilitum alangli alam abang ilitum pachethangdun nangpo, ilitum kadokave sitame content creator mate social media ke-use thek mate video kasemar verver atum pulote alangli alam aputhak anuttin sitame nanglitum video selam pidunnon mate thandunnon, anke nanglitum aphan akerap ta longpo lapen nanglitum sitame akachesongdun ka-contribute dun ason nanglitum ta chepaklangdun angthek ke lalo don atum. Lasi alangli non labangso kachesong abangke famous detlo. Labangso kachesong aputhak ta neli nangthanlo. Lasi Sonam Wangchuk pu alam aputhak alam jir neli nangthan pon abangke la-anchotlo don atum. Jongsi clarification kopine chokche chetlang pulote na nangthan thutha pulote next video along neli nangthan ponpo. Lasi pini a-video abangke la-anchotlo don atum. Sonam Wangchuk pu a-video neli nanglitum aphan explanation video mate labangso alam jir nangthan pon ke. Lasi next video along neli kaprek kaprek alam sitame nangthan pon thubompo. Lasi pini abang la-anchotlo don atum, kadokave aphanta dome thakme lapen labangso video nanglitum kelang pen share tha lapen like sitame pi tha. Lapen follow le lang atum nanglitum follow ta nang follow dun-ik tha. Lasi kardom.